Hello guys, welcome to NuerTube. We are going to learn about these English basic phrases. We are going to translate them in Thok Nath or Nuer language. Sentence number 1. I wake up early every morning to get ready for school. I wake up early every morning to get ready for school. Ɛn la jiacɛ rɔɔdä kɛ run waŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bä rɔɔdä rialikä kɛ wädä duel gɔ̱rä. Ɛn la jiacɛ rɔɔdä kɛ run waŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bä rɔɔdä rialikä kɛ wädä duel gɔ̱rä. I wake up early every morning to get ready for school. Second sentence. My favorite part of going to school is meeting my friend and learning new things. My favorite part of going to school is meeting my friends and learning new things. Mɛn nhɔakä ɛlɔ̱ŋ kɛ wädä duel gɔ̱rä ɛ ɣöö bä wä jek kɔnɛ mäthnikä kɛ ɣöö bakɔ ŋuani ŋa̱c kɛɛl. Mɛn nhɔakä ɛlɔ̱ŋ kɛ wädä duel gɔ̱rä ɛ ɣöö bä wä jek kɛ mäthnikä kɛ ɣöö bakɔ ŋuani ŋa̱c kɛɛl. My favorite part of going to school is meeting my friend and learning new thing. New thing kɛ ti pay tuɔɔk. Mɛn nhɔakä ɛlɔ̱ŋ kɛ wädä duel gɔ̱rä ɛ ɣöö bä wä jek kɛ mäthnikä kɛ ɣöö bakɔ ŋuani ti ji̱ di̱t ni ŋa̱c kɛɛl. Number 3, I pack my lunch and double check my backpack before leaving for school. I pack my lunch and double check my backpack before leaving for school. Lanɛ jɛn kɛ cäŋ däär. Here, ɛ lan kuän cäŋ däär ɛ rialikä. Bä ki̱th buɔ̱ŋnikä rialikä ɛ ŋot ka̱n wä duel gɔ̱rä. Lan kuän cäŋ däär ɛ rialikä, kä bä ki̱th buɔ̱ŋnikä rialikä ɛ ŋot ka̱n wä duel gɔ̱rä. I pack my lunch and double check my backpack before leaving for school. La ɣän kuän cäŋ däär ɛ rialikä, kä bä ki̱th buɔ̱ŋnikä rialikä ɛ ŋot ka̱n wä duel gɔ̱rä kɛ cäŋ däär. Fourth sentence. The school bus arrived at my stop at exactly 7:30 a.m. every day. The school bus arrived at my stop at exactly 7:30 a.m. every day. Ɛn thurbil duel gɔ̱rä la cupä kɛ thaa 7 a.m. ni cäŋ. I leave some of the sentence here. Ɛn thurbil duel gɔ̱rä la cupä kɛ thaa 7, gua̱a̱th in la cuŋ thi̱n kudä ni cäŋ. Ɛn thurbil duel gɔ̱rä la cupä kɛ thaa 7 a.m. ni cäŋ. 7 a.m. lotdɛ ni morning, la run waŋ. Ɛn thurbil duel gɔ̱rä la cupä kɛ thaa 7, 7 a.m. ni cäŋ. The school bus arrived at my stop at exactly 7:30 a.m. every day. Number 5. During the school day, I attend classes, participate in activities, and complete my assignment. During the school day, I attend classes, participate in activities, and complete my assignment. Kɛ ni̱n duel gɔ̱rä, la ɣän ɛ wä duel gɔ̱rä, la ɣän ti diaal tin la̱t kɛ lät, kä bä la̱t cieŋ ɛn ca ŋun duel gɔ̱rä la̱t, like assignment, la̱t cieŋ mi ca jɛ wä län duɔ̱ɔ̱r cieŋ. Kɛ ni̱n duel gɔ̱rä, la ɣän ɛ wä duel gɔ̱rä, la ɣän tin diaal tin la̱t kɛ ɛ lät, kä bä la̱t cieŋ ɛn ca ŋun duel gɔ̱rä la̱t. During the school day, I attend classes, participate in activities, and complete my assignments. Number 6. After school, I review what I learned and prepare for the next day. After school, I review what I learned and prepare for the next day lessons. Kɛ kɔr duel gɔ̱rä, kɛ kɔr duel gɔ̱rä, la ɣän mɛn ca ŋi̱i̱c kä duel gɔ̱rä nyɔk kɛ kuën. Kɛ ɣöö bä rɔɔdä rialikä kɛ ŋi̱i̱c ɛn bi ben irun. Kɛ kɔr duël gɔ̱rä, lan mɛn ca ŋi̱i̱c kä duël gɔ̱rä ɛ nyɔk kɛ kuën, kɛ ɣöö bä rɔɔdä rialikä kɛ ŋi̱i̱c ɛn bi ben irun. After school, I review what I learned and prepare for the next day lessons. After school, I review what I learned and prepare for the next day's lessons. Kɛ kɔr duël gɔ̱rä, la ɛn mɛn ca ŋi̱i̱c kä duël gɔ̱rä ɛ nyɔk kɛ kuën, kɛ ɣöö bä rɔɔdä rialikä kɛ ŋi̱i̱c ɛn bi ben irun. Gua̱a̱th ɛmɛ ca dee lar tɔ kuën, ni ɣöö ji̱n deri jek nyɔk kɛ guec ɛmɛn danɛ ca gɔ̱a̱ri. Kɛ kɔr duël gɔ̱rä la ɛn mɛn ca ŋi̱i̱c kä duël gɔ̱rä ɛ nyɔk kɛ guec, kɛ ɣöö bä rɔɔdä rialikä kɛ ŋi̱i̱c ɛn bi ben irun. After school, I review what I learned and prepare for the next day lessons. Well, thank you for watching. If you are new to my channel, please, I would like you to help me by subscribing to Nuer Online or Nuer Tube channel. Thank you for watching. Let's meet on the next lesson. Bye bye.